Kaiwachete Timothy Muguondo Kitombati Kaiwachete Waziri Moneno Eliud Nyamira Kaiwachete Waziri Moneno Eliud Nyamira Kaiwachete Orongete mangana yo bachenu Nyamira Kaiwachete Orongete mangana yo bachenu Nyamira Kaiwachete Obokoleli bwao tobo misire Kaiwachete Obokoleli bwao tobo misire Kaiwachete Timothy Muguondo Kitombati Kaiwachete Timothy Muguondo Kitombati Kaiwachete Waziri Moneno Eliud Nyamira Kaiwachete Waziri Moneno Eliud Nyamira Kaiwachete Orongete mangana yo bachenu Nyamira Kaiwachete Orongete mangana yo bachenu Nyamira Kaiwachete Obokoleli bwao tobo misire Kaiwachete Obokoleli bwao tobo misire Kaiwachete Mochaya bakali ensase ya burama gaime nalimye no kogoro kiramba uti ngwetakere keye montane obombolero ekebemberi kiramba uti ngwetakere keye montane obombolero ekebemberi ekeburugo kobuneka dalyo mwelyo bokoruga keburugo kobuneka dalyo mwelyo bokoruga yasakunale nyasawo mpati nwale machegumbu yasakunale nyasawo mpati nwale machegumbu Timothy Muguondo Kitombati Kaiwachete Timothy Muguondo Kitombati Kaiwachete Waziri Moneno Eliud Nyamira Kaiwachete Waziri Moneno Eliud Nyamira Kaiwachete Orongete mangana yo bachenu Nyamira Kaiwachete Orongete mangana yo bachenu Nyamira Kaiwachete Obokoleli bwao tobo misire Kaiwachete Obokoleli bwao tobo misire Kaiwachete Timothy Muguondo Kitombati Kaiwachete Timothy Muguondo Kitombati Kaiwachete Waziri Moneno Eliud Nyamira Kaiwachete Waziri Moneno Eliud Nyamira Kaiwachete Orongete mangana yo bachenu Nyamira Kaiwachete Orongete mangana yo bachenu Nyamira Kaiwachete Obokoleli bwao tobo misire Kaiwachete Obokoleli bwao tobo misire Kaiwachete bono abantu baminto banyamira niko bakonya kobolinga Dr. Mbati nga yachete baito bono niko bakonya tanganya sauli igoro embere mu gwakorete niga yali nkemiye kigima yani uruche niga kabire general hospital clinician akamanya komenta nyasaka kurumukya akagenda bakase medical superintendent nabo igo ekera kora buya aso yugali ne county executive committee member of health nyasauli igoro yasa akolitiga yengi ya keralengalia na beteka kusigeta chi department chini ya somo Nyamira una orthopedic surgery ekaleto Nyamira akamotivate health workers asoko bamenda nyasauli igoro asoko bamenda chirangizo go chigoro na baro bakanyoro muzaro munyapanye basiriyo semelia baito abantu baminto banyamira nigo batayinga irina chieta kagenda lene macho ngumbu Alega alia se company ya ngengima alia machengumbu baito tugumemeremo nege okora magiate ke bunali konde lyo mobeno hecho kumbe nekene vikiyanya terete kumbe nekene vikiyanya terete obuya bomo toko manyambaka kerazukire obuya bomo toko manyambaka kerazukire Kitombati no muyalenge Kitombati no muyale Kitombati no muyalenge Kitombati no muyale Lingwa tuanjete Namaya kwa mangete Kakino tuanjete Namayo mangete Enyamira ya ito Namayo mangete Mira ya ito Toko ganyete Mira se ito No tuanjete Kitombati na wate chisemi Yes mabulende Mwaye konyale tire Nyamira Yes mabulende Aya waziri otakwira na ucha Yes mabulende Nyamira ya chiruche Yes mabulende Merena kolete manyega sienkongu Orthopedic surgery Nyamira kaleta Akatenenya mochari Ega kole innovation Promotion abanyageta limpanyolete Nyamira level 5 ega kole innovation akamenta ambulance bakole lyobuya akamenta ambulance bakole lyobuya bachimotwe
Kacho Ayo mbati tata kuna Tenenera wo kuna Ase watigerete kuna Para kuna Logo chocha kere kuna Timoteo baba kuna Kuna lioka kuna Kazi yao kuna Inchuto bange kuna Lokito mbati kuna Amira kuna Neko ganyete kuna Wano baba kuna Obono boke Wamanga Tonionde Dr. Ombati Omonyamira Aramen Obe baba ye Obe baba ye Obe baba